أهلا بكم. Donc أنا سفيان شوين, je suis le directeur général de VIP Net Production. VIP Net Production هي شركة من الأول كانت l'idée نتاعها باش نعملوا une régie publicitaire ordinaire. C'est-à-dire شنو ordinaire؟ معناتها de l'affichage publicitaire urbain في الشارع partout dans plusieurs supports. Donc après plusieurs mois de recherche et d'études فهمنا اللي توا la communication تطلب أكثر la digitalisation. Donc فهمنا اللي توا يلزم حاجة جديدة. جاتنا l'idée هذيا de mettre des écrans de haute gamme dans les meilleures stations في تونس الكل. Donc VIP Net توا حاولنا احنا باش نحرقوا un genre d'affichage جديد اللي هو l'affichage publicitaire dynamique dans les stations-service. علاش اخترنا les stations-service؟ اخترنا les stations-service على خاطر les automobilistes اللي يدخلوا يعملوا leur plein d'essence في les stations-service يبداو عندهم entre 5 et 10 minutes et temps d'attente. Donc autant profiter de ce temps-là, نحطوا لهم un écran de haute gamme قدامهم يبداو يشوفوا في une boucle نتاع دقيقة ريبيتيتيف تعاود. دونك هو إذا كان باش يقعد 5 دقائق un minimum باش يشوف la publicité 5 مرات allant jusqu'à 10 minutes voire حتى 15 minutes ou plus. انت وشنو على الترافيك اللي يكون معناتها في لي ستاسيون. دونك احنا حبينا on vise les clients de la station, يعني les clients اللي يدخلوا يعبيوا ليسانس ولا يدخلوا باش يعملوا لافاج لكراهبهم ولا باش يدخلوا يعملوا فيدونج اكسترا, يعني تو جونر دونتروتيان. ولا حتى ناس تدخل معناتها باش تشرب قهوه ولا تاكل حاجه avant de reprendre la route. Donc احنا on a choisi les meilleures stations dans sur on va dire les grands axes de Tunis اللي هما on va dire la GP8, la GP9, la Routix 2, la Z4 sortie de Tunis et l'autoroute. Donc انا نحب نشكر les pétroliers de Tunisie اللي هما عطاو فينا الثقه وامنوا بالمشروع نتاعنا. Donc c'est pour ça بدينا بلا ستاسيون GP9 شيل ولو دوزيام اكران مازلنا كي حطيناه يا سومان توا في لا ستاسيون اولا انرجي اللي موجوده سور لا GP8. بريف توا عندنا احنا ان بروجي نتاع 10 ستاسيون. لي 10 ستاسيون هذوما اخترناهم sur les grands axes de Tunis et sur toute la Tunisie. علاش خاطر les annonceurs en général que ce soit يعني حاجه agroalimentaire ولا حاجه سيرفيس فهمتني. دونك يطلبوا باش تكون يساعدهم اكثر باش تكون لا بيبليسيتي نتاعهم موجوده في دي زيكران ليد dans les stations. Autant profiter des clients des stations اللي يبداو هما ريسبتيف خاطر يبداو عندهم وقت يتفرجوا في ان اكران قدامهم. واحنا في تونس عندنا لو بريفيليج نتاع تبقى قاعد في كرهبتك ويجي لو بومبيست هو اللي يعبي ليسانس, مش انت تهبط كده تبقى قاعد في الفوتوي نتاعك تفرج في الاكران قدامه ويبداو معناتها على البيبليسيتي qui défile devant toi. من هذه دونك جاتنا ليدي هذيا باش يعني on a développé davantage وخذينا 10 stations sur la côte est de toute la Tunisie, يعني من تونس حتى إلى صفاقس ومن بعد صفاقس إن شاء الله باش نحطوا في الاوتوروت بين صفاقس وقبس. Donc j'invite tous les annonceurs à nous contacter باش نحطوا لهم لا بيبليسيتي في اي ستاسيون يحبوا عليها que soit il y aura le choix معناتها من بعد il y aura le choix entre 10 stations sur les grands axes de Tunis, sur l'autoroute dans les deux sens aller et retour. Donc je les invite à nous contacter pour mettre leur publicité واللي j'en suis sûr et certain باش تكون حاجه bénéfique.